Je l'ai toujours dit, je suis une artiste polyvalente. Donc école Sarat Hasni, Marilyn Monroe, Shirihain, peut-être ta génération جديدة Donia Samir Ghanem. On n'a jamais demandé la question à Yusra pourquoi elle chante. Donc polyvalente. Exactement, j'étais en deuxième année, je pense, IHEC. Par contre, j'ai commencé avec un court-métrage, اسمه Trace. كان موجود في فيفاك compétition ودخل في الcompétition internationale et j'ai eu le prix de meilleure actrice. L'assistante donc شافوني ومن بعد شافني شكون il a proposé mon nom في Blanche-Neige sur les dunes de Nafta. Il y avait pourtant le rôle موجود فيه des actrices mais la productrice n'était pas convaincue. Donc j'avais les cheveux noirs. Donc elle dit toi tu es la princesse, toi tu es Blanche-Neige. Donc toi tu étais Blanche-Neige. Et j'étais Blanche-Neige, j'étais la princesse. أنا من الأول كي عديت الكاستينغ c'était pas pour le rôle de Khadija. Et puis apparemment مهدي نصرة شاف فيا كيما خديجة تصورها كيما لقاني. وقال لي tu vas jouer le rôle نتاع مدينة. من الأول j'étais pas très convaincue, j'étais hésitante. Et puis قعدني قال لي شوف rôle Khadija il va cartonner. Ça va cartonner donc je te donne la chance de ta vie. Exactement, il a tenu sa promesse ou c'était vraiment le rôle de ma vie. Non, c'était pas facile, c'était pas évident du tout, au contraire. C'était très difficile. D'ailleurs, Tofla Medaina, c'était pas moi. Bon, Medaina, je veux dire physiquement. Quoi d'autre? Il n'y a pas de بالنسبة لي أنا personnellement OK فما bien sûr ممثلين قدرهم عالي وكل mais تعطي حق مع كل ممثل معناها soit des jeunes soit ممثلين كبار tu dois être professionnel t'as pas le choix donc كي تقول لي نعاود الهوية أصعب من نجوم الليل non pas du tout أنا déjà مثلت مع معناها ممثلين كبار في نجوم الليل c'était la première expérience في التيلي donc كان أول مرة وأصعب مرة. Et puis finalement j'ai eu de la chance باش نمثل مع ممثلين كبار oui. Donc j'ai essayé d'être professionnelle, j'ai essayé d'être كيما هما معناها. D'abord أنا d'après les gens اللي يجيو يتفرجوا عليا في المسرح ما يعقلونيش معناها أنا من البروفيل اللي في المسرح ما نتعقلش. دونك نلقى روحي في الكوميديا اكثر من الدراما مش معناها دراما ما نحبهاش جدا نحب ياسر نحب الضحكه وجربت في 3 نساء دونك سا مارشي اوغوزمون معناها جاي ان بوبليك اللي معناها شكرني على الاخر وعجبته. في سكول ما كانتش عندي المساحه الكبيره اني نقدم الغول نتاعي دونك جيتي انطوري بدي كوميديان كبار كيما فتحي الهداوي كيما لطفي العبدلي كيما خالد بوزيد يعني j'étais entre de bonnes mains mais j'avais pas l'espace اني نقدم حاجه بالكدا في مراوبين. انا تقييمي للمراوبين c'était une très belle expérience. C'est vrai que كيف j'étais hésitante في الغول mais par contre après كي قريت التكست j'étais séduite par le texte وعجبوني الممثلين اللي معايا et قلت pourquoi pas c'est un exercice نجرب روحي في الكوميديا في التلفزة و je ne regrette pas au contraire je trouve que c'est un rôle ياسر مزيان c'est un rôle composé que vraiment j'apprécie énormément et si c'était à refaire نعاود. En fait le problème avec مراوبين c'était une question de temps voilà timing معناها أنا je disais toujours كي نتعدى في الشتاء à 19h30 crois-moi برشا صغار هما ديجا يتفرجوا عليه في رمضان mais vraiment destiné للصغار معناها حاطين عرفت moins de 16 ans ما تفرجش c'est vraiment pour les enfants et le casting était très très bon déjà عندهم public نتاعهم des youtubeurs عندهم publicهم voilà donc الوقت ما ينجمش ينافس اعمال اخرى تكنيكمون وفي حكايه سيناريو كانوا اقوى معناها من عمل مراوبين.
On m'avait proposé par contre, mais oui, on m'avait proposé une production قوية ياسر. Mais نخاف, pour le moment نخاف. Donc je veux vraiment assumer. Le jour où نحس روحي j'assume, je le ferai. D'abord quand tu dis fan, parce que la confusion est un des twins. Exactement, il faut dire غني. خاطر الفن, moi je suis une artiste وديجا بدينا l'interview par artiste polyvalente. Donc انا الفكرة جاتني من عمري 6 سنين. Donc je regardais toujours les films en noir et blanc. عبد الحليم كان يمثل ويغني, فريد اللي هو ما يعرفش يمثل donc كان يمثل quand même. Et عمرها ما قالوا له pourquoi tu fais ça. Parce que انا بديت بالسين, بديت بالتhéâtre, وفي التhéâtre on est censé chanter, jouer et danser. Donc نعملهم الكل. حلمي الفوازير. دونك كي تقول لي علاش عملت كليب وتقول لي باش تدخل للغناء سيتي ان بون شوا ولا موفي شوا, انا مانيش باش نهار يخرج بشد ميكرو ونغني في عروسات. دونك سيتي فريمون بور اون سيبل معينه. دونك ما عملتش غنايه نتاع جو ولا عرس ولا je peux le faire et c'est très facile mais c'est pas mon objectif. معناتها فما شكون كونك ولا وحدك تقرا ولا؟ Pour commencer, oui, تولدت في عائلة معناها ماما فنانة, ماما اوكي معناها بروف, مي قبل شاركت عندنا نجيب خطاب وربيتنا على فريمون الفن الاصيل كيما احنا نقولوا, معناها كيما اللي انا نتوحشوا اليوم وما نلقاهوش. انا كي نتيح مانك من نحس روحي فيدي, نسمع ام كلثوم, نسمع فريد, نسمع عبد الوهاب. Donc j'ai vécu في ambiance familiale فنانين. Et puis عملت مسرح à l'âge de 18 ans. قررت اني نعمل مسرح وقعدت 4 سنين نقرا في المسرح. شنو اللي مشى؟ malheureusement ورده كتاب نتيحها. Je sais pas. Je suis pas le genre de personnes اللي يضم حاجه يخدم فيها والا يخدم فيها. C'est pas du tout professionnel. Mais pour être réaliste, peut-être في ورده وكتاب احنا قرينا سيناريو, دخل وقت زرب, ما السيناريو هذاك ما مشاش, ما صورناش القصه الكل. En même temps il y a الضوء, الكاميرا, c'est normal باش تخرج ايماج خايبه, مكياج خايب, malheureusement. بعد ما كنت كاستينغ دايرين بوقت سيناريو. Casting peut-être, je ne sais pas. ما نجمش نقيم انا عبيد ممثلين اسكو يمثلوا بالكدا ولا هذاك. باش تقيم العمل ككل معناتها بوسو بدو 14 ديزون اخراج, باسكو الاخراج ينجم احنا توا دون ان اسباس نخلقوا ان فيلم. انا كيما مثلت ان كليب مع ربيع بارود, il y avait 3 personnes et la qualité نتاع الخدمه c'était juste واو. معناها لا فيها elle a 21 ans, عمرها 21 سنه, خرجت اون كاليتي نتاع كليب يتعدى في روتانا جاست واو. معناها سي با اون كيسيون دو مويان نون بلو, حطوا 3 مليارات في ورده وكتاب. Peut-être que c'était pas le genre d'émission اللي انا حبيت نبدا بيه. Mais le grand tirage, il y avait beaucoup d'avantages في خاطر كان en direct. Donc vraiment العام الاولاني c'était un exercice. و en fait الخبرة, الفورماسيون اي il y a des techniques surtout avec la caméra وكل. Gestion تاع track alors كان قاريه مسرح, donc je savais un tout petit peu gérer. ومن بعد الخبرة تجيب, معناها l'entraînement يجيب. ومن بعد tendance plus c'était autre chose. دخلت على une expérience, une émission ناجحة مع مرام, donc قلت c'est quoi le plus اللي نجم نعطيه tendance plus. voilà. D'après les feedbacks, oui. Donc توا العباد تعرفني في الشارع تقول لي
tendance plus. Je pense que j'ai essayé d'être spontanée le maximum possible, d'être moi. مرام كانت مزيانة فيه. J'espère نكون مزيانة كيفها. حسيت اللي فما كونتينيتي لخدمة مرام ولا كان فما طابع جديد نتاع عايشة؟ الفورما نتاع ليميسيون ما تبدلش، مي باغ كونطخ بوتيتر الروح تبدلت، اون بو با اتر كيف كيف، منجموش نكونوا معناها لو ميم بروفيل.